вай цхьа дика установить еза вай, труба. Еза. Надо сюда на резьбу нарезать, новую наварить. Мишель, вот теперь материал есть, да? А? Да? Ещё не такой. Нормально? А, да, всё. Дика? А? Халва. Сих дина дел, да, ца дола. Мог дагар. Вай чайна веда ма ца гӀур ду. Вай тахана гӀур ду. Тахана делкъа дӀа гӀур ду, мега ду? Делкъа дӀа, ла мишта? УАЗик гӀур ду вай. Аш хӀу гӀур ду УАЗик? Ар дил Ӏаддита. Мега ду. Не болтают, а мы будем стрелять. Да, мама? Нах кеманаш ба я? Примерно. Кеманаш яхкина дика хилла вай разработчик. Момент. А? Пулемёт, а чу тур йол сухой се? Два. Йо, свободи. А то. Ера за Ичкерия, ахайчой. Аллаху акбар. Аллаху акбар! Ой. Хала, миши яхаш хьада. Да, я, эге. Бох, чу та я, эм, ген я. Улетел обратно. Мимо. Чили, а шо.